Sa morning hirit, may news ka na, may music ka pa. May music ka na, may news ka pa. Sign ka pa, morning hirit na. Hi, hi, hi! Hello, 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 hello! Hi, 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 hi! Magandang morning! Good morning na Pilipinas, mga Bicolano, sa man partikan mundo. Magandang morning po sa Indoga Boss. Good morning, Legazpi City. Good morning, Albay. Good morning na Pilipinas. Oy, sa mga birthday celebrators dyan, happy, happy, happy birthday. Mga tugang Technical Department, Ronald Baldo, Newsroom, News Manager, Mar de la Cruz. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? News Report, kan Mega Force Patrol. Hali po dyan mga tugang Salawas. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Ha? Hello, how do you do? Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Ay, so mga lolo, mga lola, mga mister, mga kasambahay dyan, mga misis, mga bising-busy, mga tugang sa pagluto ngunyan sa kusina, sa mga daiman kimaginibong ngunyan aldaw, sa may mga gibong maraot, day po yan ipagpadagos, may mga gibong maray ipagpadagos tayo yan. At tangani po na maugma lamangan sa tuyang kapalibutan, alangkaw ang COVID cases sa Pilipinas. Paano na daw na din na upundo adi? Ha? Sabi ni Pading Ray, hali ngaya pa din sa Ecclesiastes o an parahulit. Hurup-hurupan gibo nin Diyos, si Isay an makakatanos kan tiniko nin Diyos. Magugma ka sa mga aldaw nin kauswagan, asin sa mga aldaw nin kasakitan. Giromduman na ang Diyos nagpapadara nin kaugmahan, siring na nagpapadara siya nin kasakitan. Day mo nanggad maaraman kung ano ang sunod na maabot sa imo. Iyo mananggad ano? Iyo mananggad. Tama mananggad sabi. Iyo mananggad ano? Ang gabos talaga mga tugang na bagay kung kita sana magsusunod sa nakasurat. Garo magkakaigwan in lasting peace ang kinabahan. Diba? Pakulang garo. Magkakaigwa talaga. Ha? Bueno, ang karto, ang araw ka itong tugtog mo, ngunyan ang muyahon ni Jonas. Nahinota naman kita magbata ni Jonas tabi, bigo. Kapatid na Noel Manal, nahinota naman kita ni Jonas magbata. Atabon mag-text. Pero ito pala ang tugtog na gusto niya, di. Ito pala ang gusto na tugtog niya. Alright, the heat is on, mga tugang on the street. The heat is on. Yes. Oy, so mga taga Daraga Public Market pala, good morning dyan sa Indo, ha? Daraga Public Market, magandang morning. Kita mag-morning hirit. Morning hirit na. Morning hirit na, ha? Morning hirit na. Morning hirit. Sa DC. Salang ngayon, oy, Antono mo, noy. Wrong timing ngayon sa imong kanta. Wrong timing mananggad adi. Aday bale, okay lang yan. Pasensyahan na po nindo. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Habang kamo dyan, mga tugang namamahaw, habang kamo dyan tabi nagkakapi-kapi lamang, 30 milyon pesos po ang naging danyos perwisyo ka nangyaring panunulo kan heavy equipment sa barangay Miitikan, Kamali, Galbay. Sinabi kan Bureau of Fire Protection sa paagi ni Fire Investigator Officer Ruth Ramos. More or less 30 million ang kantidad sa sinulong 4 na bakho, sarong drilling machine, sarong industrial compressor as in service miner, as in sarong kubo-kubo. Talbatan, 30 milyones pala nito. Mientras tanto, iba pa niya tong Bareta, mga tugang sa satuyang palibot, taong suporta, as in pagpapakusog kan Taranuman Project. Personal na nagpartisipar si Albay 2nd, 3rd District Congressman Didi Cabredo sa pag-distribute ng mga gamit sa pananom sa nagkaperang asosasyon kan mga paratanom sa probinsya kan Albay. Yan, Kung Didi, padagos tabi ang pagtanom. The best yan, ha? Sigon kay Congressman Didi Cabredo, dakulang katabangan ang mga itinawang kagamitan tanganing mapadali ang proseso sa pagtatanom kan mga albayano. Si Kong Didi baga nagpasimuno kan Taranuman sa 3rd Distrito kan Albay.
Tarano man sa Tercer Distrito, Kanalbay. Sige tabi kong Didi. Good morning tabi sa imo ha. Padagos tabi ang serbisyo sa Tercer Distrito. Preparado na magsimbag mga tugang si Alcad Numel Rosal manungod sa pagkakasabay kan sa iyang pangaran sa mga tatawanan in Shokos Order kan sentral na opisina kan DILG. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Rosal na dahil siyang balak na mainot na magpabakuna, alagad na sa listahan siya kan Department of Health Bicol sa mga nakalinyadang babakunahan. Mantang kumpiyansa sang sulamenteng anobheto kan sa iyang pagpabakuna, yon mapalangkaw asin maengganyar ang mga healthcare workers, magin ang mga syudadano na magpabakuna kontra sa nasabing helang. Yan po interview tagang kasapon sa Mayor Rosal, nagpapaliwanag mga tugang tungkol dyan sa bagay na yan. Mientras tanto, itinalaan po kang Police Regional Office ang duwang aldaw na gun licensing caravan sa mangunya na Marso o kan poon Marso 26 hanggang 27 sa Tiwi Albay. So mga maparistro da dyan kibadil. Sinabi ni Police Major Malo Kalubakib na ang tagapagtaram kan Campus Ola na ang mga firearms holders kinakay po na magkuango nanin lisensya sa Campus Ola na iyo ang maproseso tangani po na legal ang pagdarakan, ang pagkapot asin mga badil na sa endong nasasaray. Okay, sige, iyo po yan mga tugang. Mientras tanto, yan po mga tugang ang mga buena manong barata in the morning. Dito po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Mga istorya po na nanginginot sa tuyang kapalibutan. Tungkol mga tugang sa mga pangyari sa palibot. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Yes, okay. O bueno, oras natin 15 makalipas ang alas 6 o alas 5 nin aga. Sandali lang ta. Apudan ta daw mga tugang ang pag-asa Legazpi. Aramon ta daw ang kamugtakan kam panahon. Ngunyan pong aldaw ta. Kumusta na daw ang sitwasyon kam panahon ta kung may kamugtakan pa. Sa iling ko, ikaw kamugtakan na di. Tatagin na magdahin kamugtakan. Yung tanaw, kung may kamugtakan ang panahon. Alamin natin ang kalagayan ng panahon. Good morning. Yes, sir. Pag-asad sa DCGB Busing, Henry Maceda po. Ayo po. Yes, sir. Po. Maray na aga, Ariel. Sige daw, Ramon Tarot tabi ang forecast para po ganyan aldaw. Go ahead. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa tuyang panahon, nakaka-apekto sa extreme northern Luzon ang northeasterly surface wind flow o andoros na nagahali sa northeng Sirangan, samantalang easterly so andoros na hali man sa dagat Pasipiko ang nakaka-apekto man sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Sa maghapon ang kabikulan nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, posible man ang mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa Sirangan hanggang sa northeng Sirangan ang mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:45 ngayon haga, asin masulnop at alas 5:56 nin hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Gari malinaw ngunyan ang paron, Ariel, Dahil kita tabi ki maraot na pinagbabantayan, sa palibot, ha? May man po. Mayo. Sa ngayon. Very good, very good. Okay, salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat. Ariel Samudio, mga tugang ng Pag-asa Legazpi. Oy, very good, ha? Dahil kita ngunyan kimaraot na panahon na pinagbabantayan. Sa mga birthday celebrators natin dyan, i-text na po ang mga birthday greetings in the morning. Ano ito? Happy birthday.
Happy birthday kay Matthew Mangente ng Banao, Ginobatan, Albay. Happy birthday po. Binabati ko po ang mabuting nanay at butihing lola na si Montserrat Mandani ng happy 89th birthday from Nong and ng Kiwalo. Oy, happy birthday po. Sabi ni Dan, anxiety, depression, and finally, God forbid we have admit that COVID-19 is negativity, but there are also positive sides of it. Many of us are getting back to Him, and this is a sign of readiness of whatever we face. So let's be closer to Him without hesitation nor second thoughts. From Brother Dan Orense. Now, Yes. it's your birthday. Okay, good morning. Happy birthday. Ay, sandali. Days like this. Nabasa ko na pala ini. Okay na, ito na. But memories Happy birthday po kay Angelo Novelo Joshua Madriñan and to my loving daughter Angela Marie Rodrigueza from Mama Ayi Rodriguez, and also happy listening sa mga taga Del Rosario, Now that you- Kamalig, Albay. It's Okay, good morning Ate Nitz Manzanillo. Happy birthday. Alas 5:20 na. O human, ay sandali, tabaka igwakin greetings tabi sa mga nakatutok sa Facebook Live natin, ha. Ilingon tamo na kung may nakatutok sa Facebook. Ilingon ta lamang kung may naghihiling, madali lang. Ilingon ta lamang kung igwa lamang kimas kisaro sa ng view. Baka lamang igwa lamang kimas kisaro sa na. John, so this is GB Live app, tabi, pakicheck mo na, Ronald. Ito, sandali lang, mga nakatutok sa Facebook in the morning. Sa GB. Ay sus kadakol na pala ang pangyayari, sobra na, masanggatos na, madali lang, ay kadakol. Good morning, tabi, Remy Lonceras, watching from Jeddah, Saudi, si Ramon Ascona. Yes, good morning. Fredelin Lupos. Good morning, Tabi. Good morning po, watching from Busay de Ragalbay, si Rose Lustado. Okay, watching from, good morning po. Hello kay Del Casaul. Cantabaco City from Gavelstone, Texas. Yan. Sabi ni Rodela Frost. Yes, good morning. Lilibet Albano. Good morning daw. Malu Liaser. Happy birthday po sa amiga ko na si Lizelle Perete. Yan. At saka watching from Bagong Bayan, Dragalbay. We gotta give for you, Amelina Ludana. for you. Happy birthday po kay sabi ni Johnny Noveno. Happy birthday po kay Papay Salvador Ador. Imperial Gabos po. We love you. Stay healthy and more birthdays to come. Okay. Happy birthday po. O yun na. O yun man sana pala. Maram na. Kulang na. Tayo na. Tapos na. Sige po, rin na kitang utang. Tod, babalikan tayo yan. Mga tugang para po sa okay. Para po mga tugang sa Satuya Tabi na mga birthday greetings in the morning. Wala na. Ilingon ta daw kung may pahabol. Happy birthday po kay Nitz Nantesa Pama ng Kanggao, asawa ni Doming Pama. Yeah. Okay. Happy birthday na lang sa gabos na mga birthday. Mga birthday celebrators natin. Pag may good news, May bad news. pag may bad news, May good news. Pag may good news daw, may bad news. Pag may good news, ayo bad news. Ay bakit wala? Natatawara ng mga audio ini. Madali lang, ha? O, i-text na po ang mga good news, buda bad news in the morning. Madali. Bakit tawara ining mga birthday ini? Ita. Okay, yan. Good news daw. Good morning, Henry M.
Good morning daw sa mga taga Daraga Public Market. Magandang morning ha. Makusugon yung pirmi ang radyo. Good news nga Henry M. Good news daw. Basura nakukuaman oral daw. Bad news bako sa nang segregado. Iyo man ang gadadi. Iyo man ang gadano. Good morning Henry M. Good news. Marayaan kanal darakula pati sa Piñaranda sa report kang nilowens kasuhapon. Bad news, mga poste nasa laog kan kanal. Iyo man ang ganda din. Patalion man ini man na paradakog na gini. Tatandaan mo sa report ni Lowens kasapon. Grabe pala nakatutok sa mo sa Facebook. 1,000 plus. Kumbaga buy one take 5 promo. Da. Noel. Garo tamaan sa imong sinabi ha. Latusun pa kanya na tarawayon pa. Di pagpara taraman, tamasupog. Di pagpara istorya. Pagkaway makaaram na iba. Good morning, Henry M. Good news. Good news, nagbakal akong pandesal ngunya na aga. Pagbalik ko, nagkape-kape ako. Pagbuka ko kang pandesal, may palaman na buhok. Halabaon pati. O ano man na. Di bali, naluto naman ganyan. Naluto naman. Dumanan mo, so binakalan mong bakery, taraman mo. Good morning, Henry M. Good news daw. Ito, good news. Good news. May maray-maray na ang bulo sa daraga kan tubig. Maray-maray na ang bulo sa daraga kan tubig. Bad news. Garo ihi. Ay, ati sigo lamang. Ati sigo lamang. Di ba? Good news. Ano ini? Ay, bad news to. Mga kinalot kang prime water sa Rizal Street, mantinidong nakaulang sa trafiko. Bad news ito. Another bad news, aluyunon matapos. At talagang dahil kang good news, puro bad news ang text mo. Okay, ito, mayroon bang good news? Ito. Sabi kang texter ta, good news, so nagkabarakunahan na PSG, daipig is pa-explain. Bad news, Mayor Rosal, consider na frontliner and COVID ambassador, pipa-explain. Iyo man ang gadadi. Iyo man ang gadadi. COVID ambassador pa lang si Mayor, pipa-explain man ang pangyari sa mga abaka. Okay. Good morning. Okay na, wala na. O sige, iyan po ang good news, asin bad news. Ay, bata ba yan ita? Nagwara na ininasal. Oh, ito. Pag may good news, May bad news. pag may bad news, May good news. Okay, aramon tanaw ang mga report. Ali po dyan sa luwas, mga tugang sa morning hirit. Late sulaog kanibaw, nagralaugan pa sana sa mga text nindo. Lowens Barcena, may dagdag na report. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Lowens, good morning Lowens, kumusta dyan? Yes, salamat tabi, VP. Oh. Good morning. Medyo naguran-uran. Normal. Al. Normal yan. Ang aditan mo kun, anong pigbagsak na oran tubig? Tubig pa man. Oo, di ba? Aditan mo kun ang oran alpiler. Aditan mo yan. Okay, o sige, go. Roger, sa magadagdag pang bareta, Inorosol, Ginoroyod, Tinikitan, Asin, Inangklahan na naman ng Will Clamp, An? ang Legazpi City Task Force Kalinigan, ang mga pasaway na driver, Oh. Kapi pararada ang sa inda mga bihikulo dyan sa Barangay San Roque, Asan Baybay, Legazpi City. Itong mga sutinan po dyan? Ha? Sutinan po dyan San Roque? Roger? Dakulon dyan talaga ang nakaparada. Pag-una ko, tapos na yan na mga clamp na. Tapos naman sa evaluation. Aday man? O, dahil man. Aday man daw. Padagos palan. Roger? Okay. Mhm. Ini pagkatapos na ipagpa
nagpaabot ang impormasyon sa DCGB News, ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Barbella nakasudma, buminulaga na naman sinda na magkondusir nin road clearing operation sa lugar. Oh. As in, as usual, gas-gas na istoryang mga kotse, tricycle, jeepney. As in, mga auto sa na, as in, mga amburo bago sa natabi, BP, mga auto nin media, mga tinarawan ng penalidad Oo, di man siyempre, di man ki-excuse dahil yan. sa pagbalgar sa lay. Di man ki-excuse yan. Kung talagang nagbayolar, dapat takitan talaga. Roger, suso kay Barbella, dahil sinda matunong asinan sa iyang susupalpalon ang paghiling sa indakan ibang tao na minairo sa naksinda kung may evaluation sa magpapadagos ining magpaparapangguyod asin magpaparapanlaag nin Will Clamp sangkod na dae nakakaukod ng disiplina ang publiko. Sa iyang ipinapangapudan na dapat magpakarhayman ang publiko sa siring na bagay tangani na dae maatraso asin dae magkaigwan ng kompromiso sa lokal na gobyerno kan Legazpi na magpaparapambaya dahil sa nasa dae pagtatao magdisiplina kan sa diri sa pagparada kan mga auto sa mga road gutter asin road shoulders bagay na ipinagbabawal kan lokal na gobyerno. Okay. Aha. Ikuti daw tabi ni Lowens naman sa Daraga area tabi. Roger. Yaw ka man sa mobile yun, si Boy. Roger to that. Ingot, din naman sa Blatter Kandaraga PNP, nganing atab-atab lamang na maraman ang sitwasyon naman. Yo. Roger. Basta Daraga Legazpi pero mang ikot kan mobile. Ano problem? Yo, chikada duman sa Daraga PNP lamang. Ta gusto ko maraman kay atab-atab duman. Roger na BBP. Yo, maray ka tagar inspirado ka permi kaya atab kay. Syempre naman. Kaya mas maray ang arog sa imong inspirado permi. Kayo po na maging Sige, magiling-hiling lamang, magkwan lamang, magburo visibility lamang kamo sa Daraga. Yo. Roger to that. Okay. Ay, Basta yan. ka boss sa police blatter dyan, aragin na nindo. Aragyan, may kitalos. Oo. Roger. Okay. Sa BBP at magandagdag na istorya kay ba si Henry Boy Bata, LDB. Thank you. Thank you, Lowen, sa report. Mientras tanto, 5:31. Sandali lang Ilaw ko na muna si Jim Ilogod Jim, good morning, Jim. Buhian mo. Wala? Sige, naputol si Jim. Duman muna kita kay Paring Mar de la Cruz. Senado Nacional. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines niya na pagkaaga. Jose Cardinal at Vincula. Binugtak na Archbishop kan Manila. Ni Pope Francis kasalida ni Cardinal Tagle. Taga saan ni pa rin si Edwin Kula? Saan hali ini dati? Sandali Saan ni dating na asset? Obispo yun ba ko, di ba? Tapos promoted siyang cardinal mo niyan? Sa kunya ni Capis. Kapis? Roger. Pero aloy na siyang na-promote na cardinal, ano? Cardinal siya ka November 2020. Ayun. So siya ngunyan ang arsobispo kang Manila? Roger on that. Okay. Okay, we understand daw sa ibang bareta niya ito, aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa pagdali nang umabot sa 100,000. Oo. Matapos madugangan ng 8,773 na bagong kaso. 8,000 pa din ngunyan na daw, kaswapon? Roger, 8,773. Salbatana. Sarong kurbada na sa nanoy, bimil na. Bilib ako digdi sa Okta, ang mga forecast ninda na nangyayari. Roger na. Pangyayari, ha? We understand to. Masaklapin eh? Oo, second dose kang bakuna. Ito tao po manggiraray sa mga mayor na nagsingit sa priority list. Ano? ALG. Second dose? Second dose, ito tao manggiraray. Okay. Ang sabi ni Undersecretary Densing, swerte ninda. Ano ba yun? Nandig ko na bumuta pa ng second dose? Kaya po niya man pala. Gusto niya manggararay. Dahil mong pwede kasing, Iyo baga. ikumpletuhon. Iyo. Ara mo, ano sabi pa din ni Presidenteng may gray area nga yan? Sukon yan. Nakalista kaya baga frontliner nga ya dapat. Roger. Nya, arog kan mga, sige na lugod, basta yun na yan. Basta, sabi niya doon na gray area, kung may magiging legal na pasyan talaga, para papanimbagon sa mga... Tarakan mga alkalde, gobernador, di ba? Halimbawa... Kampang baga pirmi ka ng mga tao sa meeting.
halimbawa, kung ikaday ka man nag-insister na nga tudukan mo ako, sinabihan ka kan El Torres na nga mayor, mari na nga rin kita, ay makatabang ka lamang. Iyo baga? Yan ang gray area. O, kaya nga ni. Okay. Okay. What a gray anatomy. Ano na, tigdi ang gobyerno, pag pinagtugutan na iyan, masway yan duman sa priority list na pinagpaluwas kang Iyo. WHO para sa vaccination program. Pero ang priority list na yan, ano yan, igwayang nagdamang kibatas kita ka na, no? IATF rules man sana yan. O, WHO? WHO. yan, na inadaptar ka na IATF. Okay. Tapos yan duman sa, sa pinaprobar na vaccination. Plan? Kaya, Okay. dapat nga magsunod. Takong dahi, ang hanitinda, na nainot ang nagsabi kayo ni ang pamayog ang WHO na pag di nasunod ang listahan, ang priority list, baka dahil na mag-abot sa ibang donasyon sa COVAX facility. Okay. Ba't di usong kita? Kaya dapat magsunod sana. Ayan. Okay. Okay, senior citizens, nanginot sa bilang ka mga nagagandaan kan COVID-19 sa nasyon. Pangyayari. Sigun sa DOH, nasa 63% ang nagaganda na senior citizen dahil sa COVID-19. Salbatana. Ano? Dahil na pa rin sa Manila, ining pagpadagos na lang kapag langkaw, di ko na dadangog kung na-attribute ini sa bagong variant. May mga nagluwas na igwang mga bagong variant. May mga dati, may mga luma. Ayun. Okay. Basta ang sabi ninda, ining bagong variant, bako masyadong deadly, pero madali na Magulakit. Na yan nagresulta man kung ata nag-aapaw ng nagkapir ng isolation facility sa Manila. Dito yaon talaga sa bagong variant. Radyo na. Okay. Matindi. Okay, ano pa yun eh? Duki, sa mga gustong magpabakuna, wait for your turn. Okay. Okay. Ang sabi mang kanditi ay, nagraray ng ekonomiya kang Pilipinas. Tama lang nga ni so mga buro ka sa baga, so simbahan lugod, pigbabawalang pirang tao sana. Yan man ako na medyo, may gray area. So simbahan lugod na social distancing man, may protocol man, 30% dit sana. So iba lugod, bukas sana. Na mga negosyo, diyan ako medyo nalilibong man. May gray area man. Okay. Yan dito yung mga nagkapira sa mga headlines, kanya na pagkaaga. Diyan kan PYZ Enterprises. Mag-isa na po sa tindahan nila sa Rawis, Ligaspi, Dos. Anapon po si Mr. Raul and Marisa Calio. Yeah. PYZ Enterprises para sa indong masasarigan ng mga BSF Radio sa panahon maning kalamidad, Tama. emerhensya, o kaya personal pati na sa negosyo. Yes. Ang BSF Radio ang kaipuan mo, i-PYZ mo yan. From your base, Mardelan, dahil iba. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin, Mar, sa mga istorya sa Lado National. Iyan po mga headlines, mga tugang. Ang unyanal daw sa DCGB Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Balikan ta po ang dagdag na report hali dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Alas 6:37 na. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay taon-taon abangan BP an sa tuyang istorya. Border control attention. May COVID positive na nakalusot na na-isolate ngunyan sa sarong lugar digdi sa 3rd District BP. Okay. Tanto sa abangan 6:30. Sa mga dagdag pa niya tong bareta, sheet pile kan diki sa barangay Pinit sa Ligaw na booking
ni dating Congressman Fernando Gonzales kan naglibot-libot ini nasiripan an base kan pundasyon bako turupong an pagkatugmad sa daga kan mga piloting lansang. Nabuksan ini dahilan sa para agihinin baha na scour and base kan pundasyon kan dike ngunyan digdi na hiling na suiba sa sheet pile halaba suiba harali puton BP indikasyon ini na may milagro sa implementasyon kan proyekto. Aha. Baka yun man talaga yan ang design. Linitrato ini Aha. kan dating congressman ipig-post sa Facebook may titulong Look, the rats eat one end of the steel sheet pile. Ano? Look, the rat? Look, the rats eat one end of the steel sheet pile at Pinit River. So mga kinarao na Sheet pile subakal na poste na lansang. Kinaraon nga kang Kinirino nga kiniribkib kan kiniribkib. Kaya nga kiribad na. Tapos may gawin naman shit. Sheet. Shit file. Sheet file? Spelling kang shit file naan. Sheet file? Ano spelling? S-H-E-E-T-P-I-L-E. Sheet file. Okay. Pareho kay ang tanog kan saro na klase. Shit man ito. Okay, sus ko. Bad words, okay. Sige, go. Tinumbok literal kan congressman na may milagro talaga. Okay. Kasi ka nakahiling ka na kaya nga ni binugtakan kan sheet pile. Nga ni na maproteksyonan an struktura kan proyekto. Iyo baga. An question tabako man turupong BP. Kasi niruruka na inikikino sa irarom. Pig para karaon. Kinaraon pa kang subakal. Kinaraon kang subakal. Oo. Nagagaba ini. Ay. Sabi kan dating congressman, aputa na ngayakaan sa DPWH. Ipahiling an post. Tanatatarog yung an proyekto. Yan tabi, BB. Saan nga na yan? Pinit Ligaw. Pinit Ligaw City. Ili nga, ang picture. Iyo. Sige, tayo mo ko. May mga kurit na pula. Kino ang tuminira? Dumanon ko daw, duldugon ko daw, lugo din yung mga luho na. Duldug. Baka rumuluwas at mga kino dyan. Grabe ng gap, Bipe. Gagaba ini. Pangyayari sa maabaka. Magagaba ini. Iyo. Wala na so, nabungkala na sa pundasyon. Irilingo na sa sheet yan file. mga proyekto na sus ko dito magkasarabutan. Iba-ibang okay. reaksyon. Magagaba yan sigurado. Pag ginagyan naman kay Kuan, yes. Pagparakaraono niyan kan kino, tapos na. Tapos na naman. Jimmy na salita, di si Jimmy yun. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ange Galero, nasa linya. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, tapos mo niyan ang pangapodan kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa gabos ng mga daipa nagbabayad ng mga konsumidores nindakan sa indang mga atraso o kaya mga kaipuhan pang bayadan sa nasambitan ng korporasyon. Ini matapos sa sagraday sabihon kan APEC sa paagi ni Mampaat Gutierrez ang information officer kaini na sa ngunya nagpapasindang na sa nagpapatong na 47 milyon pesos na collectibles o kaya ining kaipuhan pang bayadan kaya konsumidores sa probinsya kan Albay na sa kudsungo niya na ipapaabot sa inyong opisina. As in, katukod kayan, sinabi pa niya na kasabay pa digdi sa maabot 47 million pesos na unpaid collection human ining mga na-iimbulto pa sa illegal na connection o illegal na paggamit din kuryente.
Sa ngunyan, ang pangapodan kan APEC, dapat na ayuso na kan mga konsumidores na sa indang mga atraso sa APEC dahil sa nakaka-apekto na atras na pagbayad sa inda o kaya ining kakulangan sa pondo sa pagtauman ni magkakanigong serbisyo sa mga aldeano lalo na mga ekipaes sin iba pa. Sinabi kan na APEC na sa ngunyan igwapasinda na sana o gusinda ni 73% lang nin mga regular o kaya talagang tultol na bayad nin kuryente digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Okay. In the BVP ng impormasyon, Angelo, DCGB. Salamat, Ange. Mientras tanto, Jomar Bien, may dagdag mga tugang na report. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP. Good morning sa mga parantabay. Bakong good and morning sa mga may atama na orig sa sarong barangay sa Malilipot. Tinamaan naman kan African swine fever and barangay San Isidro Iraya kan Malilipot. Ini an konfirmasyon ni Mayor Rolly Bulante sa DCJB News kasod ba. Matapos na mag-meeting ang alkalde pati naman ang lokal na mga opisyalis ng agrikultura sa Malilibot para ipautob ang depopulation sa mga urig na nasasakop kan 500 metros na radius. Ali duman sa tangkal kan urig na nakumpirmar sa paginin laboratory test na infected nin ASF virus. 63 na urig ang pinuna na daradanon asin kilobong kasodma. Pira? 63. 63 urig. Na urig. Digdi sa barangay San Isidro Iraya kan Malilipot na nakalawag ba naman sa radios nakatuyuhan kay ni ngani na day na maglako pa ang virus o ang ASF. Dakol na mga estudyante ang talagang natamanin maray kan kamunduan dahil lang ta sa mga atama ni dang urig na pigpipreparar na rimate kasoda. Naglalaom ang alkalde na sa pagi kaining mandatory depopulation pagkalamang nga yada naman makaluwas duman sa lugar ang virus na ini pangapudan niya na dai pagbalo na mag-smuggle paluwas nin urig sa bakalugod makalakop ini maubos ng padagos ang masakop kang ASF ang banwaan kan Malilipot. Tigla na manangon yan daw matatapos na itong depopulation kan 73 na mga identified na urig. Rimate na naman sa mga urig. So, tulunang lugar digdi sa first district ang infected ka na ASF. Nainot, apat na palan, nainot sa Bakakay, sinundan kan Malinaw, suminunod sa Tabaco, ngunyan Malilipot na. Yes. Yan ang report. Jomar Bien. Salamat, Jomar, sa report. Good morning, tabi kay Doña Tina. Doña Tina, good morning. Hello. Pero sige na sa nang hiling mo sa Facebook adi. O ba, sana mga duwang siba naman sana yan. Mga 2 weeks, bago 2 weeks ang tugon sa imo. Mga 2 weeks man sana yan. Shit pile. Oni pala ang tamang spelling. Ako na ko, so it's... Sa natabihan doon niya, Tina, okay na yan. Okay na yan. Solve ka na kayan. Pwede ka na maglakaw-lakaw. Okay? Sandali lang Good morning. Yung sabi ko. Mobile. Luwens. Ay ka mo niyang parte. Daraga. Okay. Uy, may inagyanin doon na after kang UI baga. Ikaw dyan ki sa tuod ang parte. Ikaw dyan ki so nailing ko man ang ganin. May pigkalot ang tinampo dyan. May sinyal lamang na may nagtatrabaho kaan. May iling daw. Hain ka mo parte ko niyan. Ni sa sa may PNP BP. PNB? Digdi sa Tagas. Sa Tagas? Arayo pa? Arayo pa Tadamanon may. Iling daw kung taara mo maripara mo man kung may sinyal na may nagtatrabaho. Sige tabi BP. Diba? Sabi kan texter, pakiriparo daw tabi sa pag-iriba mo. Ining tinampo na ginudak
Sap inutang kan UI sa ampangan kang Alvis restaurant. Garo dahil naman ginagtatrabaho. Sige, lingon mi tabi, Pipi. Apo ta daw ang tinampo kung may nagtrabaho sa inda. Ay, tinampo may patrabaho. Aputon mo. Sige, Don. Ako man naganagihan kang garo dahil man ka nagtatrabaho. Anong puro? Jesus naman na. Roger tabi, Pipi. Gigurudak-udak sa nantinampo. Adi? Roger. Tapos pag agi nito dyan sa mainutan baga sa taga, sigo dyan kibaduyaan, bumakal ka. Sige. Ay, hindi ko may baduya na ngunyan. Oo. Garaday pa manggad kibaduya, Pero dahil pa? atabong pa man eh. Pandesal na sana. Oo. Bumakal kang sa 20. Charge catering. I-charge mo, dito sa newsroom. Roger. Kape-kape lamang. Yeah. Roger. Ayaw, mala ka na. Roger tabi, Okay, Pipi. sige. Roger, thank Talaga, you. sige, okay. Good morning. Happy 50th wedding anniversary kay Edgar Pama and Mrs. Noime Pama para po sa aga, March 27. Hali kay Edsel Broquesa. Yan. Good morning. Happy birthday. Nakikinig po kami sa Purok 5 Maria Waligaspi. Good morning. Good news daw. Sarado sa Galera. Ubos, Baños. Bukas, tupada sa Barangay Oroal daw. Sige, sabi tangani. Sige, sana kita. Iling mo itong report ni Jimmy Tauton. Abangan nindo. May saro mga tugang na COVID positive nakalusot sa border control. Oto, hinold kan sarong munisipyo. Paano nakalusot ito? Tauton, abangan nindo yan ha. Abangan nindo po yan. Renz Luna, may report. Renz, good morning, Renz. Renz. Go ahead, go. Yes, maray na agad BPPS, yun na maray na agas itong mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta sa Roman na motorista na irido makalis na mamarangkal sa tinamporigdi sa barangay Peña Francia, Daraga Albay, na biktima na midbidan na si Rito Mamamuwag Singayan, 39 anyos may agom, sa residente ng Buenavista, Castilla, Sorsogon, asin sa kaibaan sa iyang backride na si Madeline Habana Descaya, 60 anyos, asin residente man ng Buenavista, Castilla, Sorsogon, tigundigdi sa Police Blatter, naunambitan ng biktima mantang pasiring ang ruta digdi sa barangay or sa Sorsogon sa iyang ruta, asin kasunod na niya ang sarong truck na pinagmamaneho ni Albino Laksamanya Licodine, 40 anyos, may agom, residente ng Purok 7, Tibagan, Bustos, Bulacan, kan nag-overtake ini sa toong parte kang naunambitan ng truck, pero nawala na nin control, asin na nagresulta tanganing mamarangkal sa tinampo ang naunambitan ng motorsiklo, pero maski nga ni Dayman nag-contact sa naunambitan ng involved pang sarong truck, pero nagpundo ang driver ang truck asin dinaraan na mga biktima digdi sa BRTTH para sa magkakanigong asistensya medikal. Kaya ngunyan palago sa mga podan kan na daraga PNP na maging maingat lalo naman sa pagmamaneho sa tinampo dahilan tangunyan pa nga medyo moran-uran ang sitwasyon kan panahon asin lalo na kung pagkabanggi talagang mag-ingat sa pagmamaneho sa tinampo. Magdagdag na Mareta, Renz Luna, Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Dagdag na kaaraman mga tugang sa Morning Hirit. Aram daw nindo kung kasuarin asin sisay po naka-invento kan zero. Iyo mananggad ang gabos pala na klasikan numero, igong importansya. Imagine mo tabi kapatid na Noel Manalo kung daing zero. Bako yung tabi Sir Jess, Pading Jess, Lagas, Pading Jess, Lagas. Imagine mo tabi Pading Jess, Lagas, kung daing zero, paano ka magturukan sa mga estudyante?
sigon sa informasyon mga tugang, saro databing mathematician sa India, iyo po nagkaigwa mga tugang nin ideya as in konsepto kang zero. Tanan didipisilan databi mga tugang anggabos sa pagkikwenta dahil lang po sa kawaranin zero. 1 to 9 sa nagayod ang numero ka ito. Pagabot sa 10, ano na? Susog mga tugang sa pag-aaram ang mga Romano databi. Day po mga tugang nin zero. Iyo man ang ganano inipata ang mga Roman numerals, ano nga, di ba? Ano nga napurkan so ngaya V5 bagay ang 5, di ba? Ngaya V tapos tulong I, di ba? 8 bagay yan, di ba? 8. Oh. Di ba? Ngaya ang 10 ngaya is X, di ba? Di ba? Iyo bagay yan sa kanda ang mga numero ninday X. Mga tugang 10. Piguradalan tabagang ka ito. Mga tugang. Tay ba man ang numero nila? Di ba? Pero susog mga tugang sa pag-aadal, naisipan databi yang kisaro na mathematician sa India. Diyo garing ki pangaran konsisay, pero mga tugang ang symbol databi na zero, minarepresentar databi ng importanteng bagay sa computation pag-abotabi sa mathematics. Sa ibong nalado, ang mga Arabo, mga tugang, mga Arab merchants, iyo man databi ang nagdara kang zero na konsepto sa Europa. Punain mga tugang ini, naging rason para maging puzzle na o madali na ang pag-compute nin mga numero dahil lang po sa pag-abot as in konsepto kang kung sabihin kan zero, sabihin tabi dai. Iyo man non-zero. Okay? O yan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Ano man ang ganang, Lowens? May nagtatrabaho dyan sa kantong iyan, Lowens? Yes, salamat tabi, BP. Pagkaaga pala, wala man kipatrabaho digli. Panggisa na. Pero bang, may nagtatrabaho? Roger. Anong pagkatrabaho dyan? Talyuro na baga yan? Ini tabi, BP, saro pala nining road reblocking project. Entry kan prime water gani po DPWH. Reblocking? Roger. Oh. Para mapagayon ang istruktura kantinang pudigdi sa Rizal Street going to Centro Candaraga. So before yan na magtulay ano? Roger to that. Yan na yan dyan? Pasagkod pa sa may LCC Daraga. Nya, ikaw dyan ako nailing sa magkinalot kang prime water. Oo. Pero, kung yan reblocking, natatakahaloy. Iyan sana. O taon ni kaya BP sa presenteng sitwasyon, nasa 3/4 pa sana ang naladop din semento sa mga nagkapirang mga ginurodak na tinampunig dita BP. 3/4? Nasa 3/4 may mga nagkapira kayang mga lugar talaga digdi na may kabilya, mga makabilya pabuda may mga kahoy na kaipuanan pang sementohan kaya niralagan na nini mga nagkapirang mga harang. Kanina dahil makadiretso digdi ang mga auto o mga motorsiklo na nag-aaragi regular sa lugar. Pero Lowen, sa pakakalot, abot na sudaga? Abot man. Abot na sa baybay? Oo. Natatalay papigatraba. Natayan? O ta, an fight kay nita BBP sa mga initial na pakaisi niya to digdi o pag-inipig na trabaho, tanganing day makaulang sa publiko. Ano? Day makaulang sa mga nag-aaragi digdi. Tama man talaga na banggi. Pero maski trabahoon mo yan na banggi, pagkaaga, ulang mangyari. Ito nagliklik ka na auto. Roger. Aloy ko nang nailing iyan, natay daw yan ano. Oh, Roger, na Tayo yan sa inutan kan after the tulay po sa may BC, di ba? Hanggang naman sa inutan, ano ba dyan? So kinalot kang prime waters. Roger to that. Ang ano yan, di pa man ibabalik? Di pa man. Perang taon na, perang bulan na. Baka COVID. Oh, kung yan reblocking iyan sa may lugar na iyan na nahampangan mong iyan, natatakaloy. Iyan nga niyan saro sa... O nga ni, baga sa reblocking di sa Rizal Street, baga makaskason. Roger. Sa may Divine, di ba? Oo. Pinasiminto baga tulos. O sa Legazpi. Natatakaloy. Roger, taas makulang palandig di sa may LCC. Sa kataning nagat kang LCC. O nga ni, may nagtitext. Utik nga iyan na may nagtatrabaho kaan pagbanggi. Taka sa banggi, nag-agi ngayon ako dyan, alas 9 ng banggi, wala magginagtrabaho. Wala man talaga, pangyayari man sa maabakaman na. Pasyar kami Kuya Boy Digding Banggi.
Garo yung gigibuon mo kaan. Magurong ka mo. Dahil na, si Direk Edwin na lang ang kauronon mo. Oo. Magdira ka mo din. Dahil man, tapos sabi ka ng mga source mo na may nagtrabaho. Dahil man, dapat lang yan nangyari. Oo. Kaya dapat si Direk Edwin, magurong ka, magmotor-motor ko pagkabanggi. Roger. Diba? At may mga, ano man digdi, may mga malumuyon pa nga ning mga sinemento. Oh, madali lang. Baka yun yung nag-upload din. Madali lang. Baka sa trabaho rin nag-upload. Hello? Hello? Sir Henry, good morning. Good morning. Oh, nari parang mumon pala dabi. Ano? Oh, so? Pag sa daraga baga, ano yun makasiminto? At yung nga ni Miguel, yun na yan na kung yan reblocking na Naramdaman mo yan. so inapod ko sa imo, so sa crossing kan pasiring sa Kiwalo. Iyo baga. Oo. Yung marining prime water, basta sa daraga, natadaw yan, pag sa daraga ang proyekto, halo yun masiminto. Iyo ba gano? Tapos, iniwan mo tabi, Sir Hen. Kiwalo ito inapunsok ang inot ba ko? Ang ganun mo ko na iyo ang gararay. Kunday nindo inaksyonan ito, dahil nasiminto. Oh, ay sus ko talaga. Oo. Diba kung na-deklaram kung ini sa ligas may mga makaskason. At ay nangalas nga niya ako, tas yun, naling mo ng Rizal Street baga na may reblocking man, makaskason baga. Natang sa daraga, takalo, ang hapot mo talaga, Migo, pang 7:30 to 9? Nagnaras man ako kaiyan. Tapos, uni bagang, iligon muna ni uning tinampo baga sa may binitayan. Nyan. Pasiring sa kanto kan banyag. Nyan. Anirin mo dyan, bagong siminto niyan, mga day pa nga ni nagduwang taon ang garasungkaan. Aday pambigong 2 taon yan. Ma 1 year pa sana yan. Garasungkaan. Konkreting ko, report baga ni Renz kang inot, konkreto baga yan. Baratak baga, Migo? Yung nga, bako sana baratak. Pati so flooring baga? So flooring baga, nagturok na pa di? Oh, nagturok lap sa flooring? O tapos may mga linagadian sa tao kan tinampo. Diyan ako nagangalas. Dahil ko alam kung ano ang problema, kung kontraktor ang problema kan mga taga-daraga. Oh, ako kaya, may gagawin din ako nagpa-problema kan. Tas ako, pigubigta ko na lang sa isip. Yan ang design. Ay, nako. Iyon na talaga ini. Pangyayari sa maabaka. O sige, salamat ka. Good morning. Salamat. Alowens. Pipi. Manadagong mo ito. Iyo. Diba? Ang ngalas akong nata at pag-aragon sa daraga, kahaloy may ibalik. Apaton to naman kayo sa amigo ta. Si Sai. Oh, i-text muna si Richard. Iyo. Sa amigo ta naman ang aputon mo ka. Di siya na mauyam si Sir. I-text muna si Sir Richard kung nata yan. Buda kung talagang reblocking man ang gadi yan sa may inutang kang, sa may Alvis. Aputon mo si Richard. Takano da ko man ang tabi Renz, reblocking yan. Tada, pero ang business na kong agagi dyan, di man ako nilang yan talbong na natubo. Wala man. Buda nata di siya nagdidemand ka. Ano no? Kalagbaga, prime water. Oh, yung nga niyan. Nata di siya nagdidemand sa prime water, nakurukas ka sa naanta. Obstructionan sa tinampo. Roger to that. Init naman ang payot, ang niya na aga. Akong sa kupadara, Andy, inarakbot naan. Ako si Andy, inalsanan mga files naan. Klinam na ni Andy. Magsala, sindana sa suminiminto. Oh, sige. Apunta na ka sa amigo ta. BBP. Nanti ka na natin ginamigo. Nata yung takaloy na, Salbatana, Marsona, Santauna. Di pa man Santaon kayo, di pa man Santaon. Bulan pa man sila. Bulan pa man. Garo kang Desyembre yan o Enero yan. Pero na, kung reblocking, anangalas man akong nata yan, nakatiwang-wang hanggan ngunya. May nailing ka lamang dyan na gaya igot tubo, at tinalbong. Wara. Iba, pantay na, andaga. Wara. Pigpatagas gayon, makulit. Pigpatagas siguro. Oo, okay. May mga ginodak pa nga ni. Ha? May mga ginodakan pa sa iba. Pigpatagas gayon. Tapos may mga kabilya. Yes. So, ibaladok na. Yeah. Ako may duda, kung may kamuti dyan na pigtutok, may kuha, di na kukuha. Yan siya na. Pakadakulaon sa kamuti. Siguro.
O sige. Text mo na kang sa barkada ta. Roger, Binata, BBP. Barkada ko man ito. Barkada, taga-boss. Amuta na. Barkada taga-boss. Buda kung nata yan na mga kinalot na niya sa Rizal Street. Then hindi na pipersigir yan na krukas kasanyan. Obstructionan salbatanang an. Roger, sa BBP. Okay. Oh, very good, Lawrence. Roger, thank you so much. Yes, yes. Kay Basender Boy Mata, thank you. Di ba? Pangyayari sa Mauraro. Roman numeral, sabi ni Ninong Celso, paano naman iyan na simento na daiman kitubig sa daraga? Lawrence? Yung mananggad pala. Tama man si Ninong. Ano da? Paano man yan masimento na daiman kitubig sa daraga? Yung mananggad, ade. Kaya siguro prime water sa nagagad kidispensa. Kaya gayon, dahil nasi simento, takulang kitubig na pang mix kla. Balitaan ta na. Sige. Bye-bye. Kaya pang pala. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Si GB, alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw, kampanya kontra sa TB, mas pinapakusog kan Department of Health. Halfway house kan ako Bicol Party List sa BRTTH, madali nang mahaman. Mga alkalde na napabakunahan, padagos pang investigaran. Singit sa vaccination rollout, dai malilikayan. Sa ibang nasyon, sweldo kan mga cardinal sa sinpadi, babawasan. May sweldo pala na yan, ano? Enot, mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Hinagad kan Department of Health Regional Office sa publiko na lalo na ang mga nakaka-experience ng sintomas ng tuberculosis o TB na magkonsulta tulo sa pinakaharading pasilidad asin magpatest. Sinabi ni Dr. Johnny Alcala Arellano, National TB Program Regional Coordinator ng TB, iyon saro sa mga top causes ng mortality sa Kabikolan. Sa iyang sinabi na mantang pwedeng mabulong asin mapreventaran ang TB asin ang test asin bulong libre man sana, alagad mas maray man giraray na kumpletohon ang pagbulong tanganing malikayan ang drug resistance. Sa mas lalong madaling panahon, mahamana ang ipinapagibong halfway house kan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Sinabi ni ako Bicol Representative Pido Garbin matapos na nagkaigwan ng inspection sa patrabaho sa nasabing proyekto na ini ang primero sa enterong nasyon na ang DOH Hospital magkakaigwan ng lugar na pwedeng madagusan kan mga frontline healthcare workers pati na ang mga miyembros kang pamilya na may pasyenteng pinagbabantayan asin piga-asikaso sa BRTTH lalo na ang mga hali sa harayong lugar kan rehiyon. Ang fundo kan halfway house na konsiger kan ako Bicol Party Lists. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, mga pulis, aktibo ngunyan sa pandadakop ng ordinaryong sibilyan, bako man sa mga tunay na kriminal. Al Armario sa detalye. Bako man mga tunay na kriminal na nagkakadarakop ngunyan kan mga pulis kundi mga ordinaryong sibilyan na nagkuronsuelo man sa na personal. Yan ang nanataran dahil kan agresibong order ngunyan kan albay PNP. Lalo na sa PNP Provincial Command sa Baumayo, ni Police Colonel Arnold Santiago na narakupon ang mga illegal, bako tupada, tungit, karay cross, mga maliit na bagay na karawat sa barangay. Sa ibong kani, kadakol na mga kaso, siringkan harapasan sa malibot na ay mataresolveran. Weteng, na aloyo nang nag-operate sa Albay, butabungog ang mga pulis. Mga sindikato ng droga na mangyaray na pupuhok. Agad ngunyan kan mga ordinaryong residente kan barangay na dahil pagparagipiton ang mga sibilyan na bakumansinda mga kriminal. Alarmario, DCGB. Dahil nagbabasol sa Alcalde Noel Rosal kan siya nabakunahan kang Sinovac vaccine kontra sa COVID-19 dahil sa positibong epekto kay ni na mapalangkaw ang kumpiyansa kan mga ligaspenyo maging ang mga healthcare workers na magpabakuna. Sigon sa entrevista sa kandi si GB News kay Rosal, dahil siya ninbalak na inot na magbabakuna, alagad nakasabay siya sa listahan kan Department of Health sa Bicol sa mga inot na babakunahan. Alagad sigon sa iya, importanteng maray na mahiling kan lambang syudadano ang mga pamayo kan lokal na ehekutibo na mangenot sa pagbabakuna. Basado sa datos kan mga personang nagparehistro sa COVID-19 Electronic Immunization Registry, 89.9% tigdi ang gusto nang magpabakuna.
1.1% ang habo, mantang 8% ang undecided o wala pang desisyon kung sinda mapabakuna. Report hali sa luwas, nasa linya si Ange Galero. Kinontrak ang Public Safety Office o PSO Legazpi ang mga nagsasabi sa inda na sinda daw ng mga enforcers digdi sa syudad kan Legazpi, mga ningas kugona. Sigon kay PSO Chief Rolly Esguera, bukuman mga ningas kugon ang mga enforcers kan PSO Legazpi dahilan na sa padagos man ang sa indang espersos na ngayon mapakarhay ang pasiorden sa syudad kan Legazpi asin man mapanultol ang mga nagbabayular kan mga ordinansa asin iba pang layis digdi sa syudad. Sa iyang sinabi na dapat na mag-ingat ang mga publiko o mga nagkapira na nagtataram sa inda na sinda daw ningas kugon dahil sa baka ang mga nagtataraman sana ang may siring na ugali sa pagsunod kan mga orden o kaya mga lingan ni digdi sa syudad kan Legazpi, lalo naman ining pagsunod kan COVID-19 health protocols. Sinabi niya na nagsusunod man giraray ang PSO sa gobyerno lokal kan Legazpi asin man iba pang mga otoridad sa pagpasunod kan sa indang mga lakdang kaya dapat na ang publiko magsunod man sa siring na bagay. So ngunyan na sa giraray na pinagtawan doon ni Esguera na PSO Legazpi padagos na espersos na pinagigibot tangani na mapanaram o kaya ini mapanultol ang mga public utility o kaya mga public drivers asin man ang mga pasahero sa syudad na dahil nagsusunod sa mga health protocols siring na sana at pagsunog kan face mask, face shield, tamang paggamit kan plastic barrier sa loob kan sakayanin na pampubliko asin man iba pa. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCTV. Piging ganyar ni Kapitan Perlita Solomon kan Barangay Tambo, Ligao City. Ang sa iyang mga residentes na magpa-record sa Barangay Hall manungod sa reklamo na kausa at perwisyo kang kadakol na langaw sa indang lugar. Ini matapos magruso ang kadakol na langaw sa mga kaharungan kanasabing barangay dahil sa duwang poultry farm. Sigon kay Solomon, binisita ninda ang nasabing manukan asing kinahuron ang mga tagsadiri tanganing hagadon ang sa indang makaskas na aksyon manungod sa reklamo kan sa iyang mga residentes. Mantang tinawanin doon ni Solomon na tuyong harvest season sana kan manok nagdadakol ang mga langaw. Siring man nagpagiramdam si Solomon sa tagsadiri kan poultry naman tiniron na malinig ang kulungan kan mga manok asin dai paghalaton na may maghelang dahil sa mga langaw. Blessed Sacrament pigiranin ni Father Fred Naga sa mga tao sa was sa paganin procession para hagado na pagusugon ang pagtubod asin paglaom sa mahal na Diyos. Jimmy nasalita sa detalye. Na paglaom sa Diyos konsayon sa presenting panahon na dahil ng katapusan ng problema darakan virus sa sinibapang bagay na kahaditan dahilan sa mga dahil piglalauman na pangyari konsayon digdi sa uwas, si Father Fred Naga diretso an misyon palibas sa pig-observar ang social distancing asin limitado ang tao sa mga simbahan ang ginibo kanasabing padi ang Blessed Sacrament ilinuwas niya sa simbahan asin solo siya na naglilibot sa mga harong-harong sa palibot kanuwas mantang ang mga tao o residentes pig welcome ang Blessed Sacrament sa paginin pagtirik ni na kandila asin pagpapamibi. Sa paagi kay ni ang mga tao nagpapasalamat sa espersos na ini ni Father Fred Naga sa pagsabing maski puro papano na babayo bo ni Father Naga ang pagtubod sa Diyos kan mga tao kung sa iniyo ang sulaminting sandigan kan mga namamanuan sa presenting miserabling panahon sa lindong kan new normal. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, nadagdagan po mga tugang nin panibagong 30 na kaso nin COVID-19 ang Bicol Region. Sigon sa report kan Department of Health, ang 30 ini, iyo ang kinabibilangan kan tulo sa probinsya kan Albay na duwa sa Kamalig asin sarong Tabaco City. 15 sa Camarines-Sur, 5 sa Nabwa, 4 sa Naga, 4 sa Pili, Tagsaro ang Iriga asin Ocampo. Mantangan Masbate, igwanin panibagong 5. 4 sa Mubo asin sarong Aroroy, mantang 7 sa probinsya kan Sorsogon, 2
tulo sa Magallanes, Tagsararo ang mga munisipyo kan Barcelona, Dunsol, Matnog, Asin, Syudad nin Sorsogon. Mantang dahil na i-report na panibagong kaso ang probinsya ng Catanduanes, Asin, Camarines Norte. Sangunyan na pag-araman ay gwapo ng 18 panibagong recoveries o narahay sa sinabi ng kahilangan. Mantang dahil po ninaidagdag na kaso sa COVID-19. Sangunyan, ang Cab Bicolan ay gwapo nin 5,209 na kabilugan na kaso nin COVID-19, mantang 427 ang aktibo digdi. Sarupong mister, ipinablatter an sa iyang misis matapos na siya suntokon kaini sa iyang pandok. Lawrence Barcena sa report. Dugoan na nga ni ang poso, latak pa sa pandok, ang sinapar, kansarong 38 anyos na mister. Matapos na bungagon ini sa pandukan sa iyang misis, sa laog mismo kan City Social Welfare and Development Office o CSWD o Legazpi. Basado sa police record kan Legazpi City Police, nagpablatter ang mister na ini na tuyong itatago ta ang pangaran por respeto sa privacy kay ini. Nasa rong taga Legazpi Port District area, tasusog sa iya. Mantang nasa mediation sinda sa CSWDO sa katahawan ninda ni misis niya, bigla siya kay ni binungag sa day masabutan na rason. Ini daw na witness kan mga empleyado sa laog kan CSWDO ang siring na bagay na pambubungag sa iya na ikinakausa kan pagkakulugan sa iyang pandok. Dahil digdi sa pagsumbong ni Mr. idenara ini kan mga polis sa Legazpi City Hospital para sa formal na disposisyon tangani na makaasikaso kan medico legal. Luens, nato nagkakaigwa mediation sa city DSWD. Sinabi kung anong klaseng sabihon, mediation piguhusay sinda duman. Tiguhusay sinda. Posibleng sa may, City Social Welfare. Posibleng may ararom na problema sindang mag-agom. Nya kung naro ka na binungag ni Mrs. si Mr. Ano ang maaging aksyon ka ang kan City Social Welfare? Dahil pa masabutag ko ka so action ka si SWD o may kinaraman sa sirig na bagay. Pero makipag-corrector kita kay Madam Marlene Manaya. Papunta daw si Madam Marlene. Roger. Kung anong aksyon ka na habang nag-uusay, binungag si Mr. O di nagpablatter si Mr. Pwedeng hubag ang pandok ito ngunyan. Pwede. Siguro grabe sa pagkabungag ta. Nagpablatter na biyo. Roger. Kairak man ni Mr. Tanabungag. Roger to that. Di masabutan pero posibleng ararom aniwal kay ning duwa. Tama lang nakaabot sa City Social Welfare. Roger. Ta siguro sa taho nakalagay digdi sa taho kan mediation ninda. Bigla sa kay ning kinulugan ni Mrs. Literal na pangungulog. Binungag talaga. Binungag talaga siya. Okay. Masabutan ta kalikon ano ang mga problema. Abutan daw si Madam Marlene kung ano ang pag-arog ka na bagay. May paninimbagan man kaan si Mrs. Roger. Habang nasa mediation. Roger. Kung matatandaan baga, anlay wala man kitang natatandaan na may mga siring kining kaso na pwedeng makasuhan si Mrs. sa violence against men. Pero gara igwa yan, pwedeng physical injury. Pwedeng iyo. Pwedeng ibang kaso Okay, sige. Roger, sa yan tabi pipian baga dagdag na istorya kay Abuta daw tabi Lowensa. Roger. Kung araw ka ng sitwasyon, baka dahil nagimagreklamo ta. Pag nabubungag nga ako, yung manggiraray, nagulpilugod. Roger. Okay. Roger, magadagdag na rito. Ako po si LBB. Mientras tanto, Knights of the Night Project, Candaraga PNP, formalmente nang ipinaglansar. Renz Luna sa detalye. Formalmente nang inalansar kan Daraga PNP ang proyektong Knights of the Night digdi sa Banwarin Daraga kaso hapon nangyari na MOA signing digdi mismo sa sanggunian na Bayan Hall digdi sa laog kan munisipyo
na kung saan presente mismo ang Hepe Candaraga PNP na si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, magin man si Alcalde Vic Perete, magin man si BC Alcalde Dundia Ocean, asin presente man ang Regional Director kang Napolcom na si Director Joseph Mar Bihil sa nangyaring mawasay ning kaswapon digdi sa naunambitan ng SB Hall ang Nights of the Night Project na Dalaga PNP sa anong kolaborasyon sa LGU magin man sa gabos ng mga barangay magin man sa PSO tanganing maglibot-libot lalo naman pagkabanggi dahil para preventaran ang mga kriminalidad digdi sa palibot. Ini mangyayaring through direction kolaborasyon na kung saan na involved gabos sa mga barangay officials digdi sa Banuan ng Daraga asin may mga representante kan Daraga PNP na naka-assign sa kada barangay na iyon maronda ang aning maiwasan ang kriminalidad digdi sa Banuan. Sa ilaglalao man na sa mga masunod na aldaw, formalmente na ining mangyayari asin magkakaigwa pa ng meeting sa mga punong barangay digdi sa mga barangay digdi sa Banuan kan Daraga. Mandadig na Bareta, Renz Luna, DC Tubingan. Kaso ng COVID-19 sa Tabaco City uminabot na sa 94. Jomar Bien sa report. Nadagdagan na naman ang bilang kan nag-COVID-19 positive sa siyudad kan Tabaco. Ini matapos na may rehistro kan Department of Health ang sarong kaso kasudma na residente kan nasabing siyudad. Ini si Bicol Code 5158, sarong 60 anyos na lalaki na residente kan Barangay Basud, Tabaco City, na iyon ika-94 kaso ng COVID sa syudad. Igo siyang kamatayan asin nakakwarentina na sa ngunyan. Sa total na 94 kaso ng COVID-19 sa Tabaco, anom sa inda ang binawian ng buhay, saroon ng tinido pang may kamatayan asin sa 87 anas ng narahay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:24. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Masunod na, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa Bareta, ipinahayag po kan Palasyo Malacanang. Nanahadit ini, nadagos nang mawara ang sobra sa 40 milyon na dosis ng bakuna kontra sa COVID-19 na maghali sa COVAX facility. Kaun magkapadagos ang pag-arangkada ka nagkaperang mala VIP na mga alkalde na nagpapabakuna. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na malinaw na sa kondisyon kan World Bank o kan World Health Organization o WHO dapat na mainot sa linya ang mga health workers sa nasyon. Dagdag pa ni Roque na initanganing masiguro ang kaligtasan kan mga health workers siring man maprotehiran ang healthcare system kan Pilipinas kontra sa virus. Kung kaya nagpatanid si Roque na kun padagos na mangingenot, nagkapirang politiko na mimiligro na mawara ang kadakol na doses nin bakuna sa nasyon. Nagpapadagos mga tugang ang distribution kan food subsidy as in vaccination program sa syudad nin Manila para sa mga frontline workers. Kan sinabi ng syudad, sigon kay Manila City Health Officer Dr. Arnold Pangan, ang syudad nin Manila may target na 1,700 na mga individuals, mantang 1,000 man kaini ang babakunahan gamit ang AstraZeneca vaccine. Asin an kasarabay ang mga nasa Manila Medical Center Hospital na may 700 man na maresibi kang Sinovac sa Santa Ana Hospital. Sigon sa latest report kan Manila Health Department, maabot sa hanggang sa 10,412 na frontline workers ang nabakunahan sa Manila as of March 24. Napag-araman, mga tugang na base ini sa naging orden ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso. Apin napag-araman man kaini na ususog man sa instruction kaini na dapat ay pagtugutan kan lokal na gobyerno na igwanin magkagurutom. May kinaraman sa sinabi ng operasyon. Mantang padagos man ang senang kumpanya na pagkataonin mga food boxes. Sinabi ni Moreno na ang pag-deliver kan mga food boxes sa mga taga Manila para sa 792 sa laog kang 896 na mga barangay. Iyoan na ipagpadagos na mantang target ni Mayor Isko na makapagtaon ng monthly assistance sa maabot sa 700,000 na pamilya sa syudad. Nang kadaklan kaini mga Manilinyos na day pa nababakunahan. Siniguro po kan Department of the Interior in Local Government na mariresibi pamanggiraray kan mga local chief executives na nagsingit sa vaccination program kan gobyerno. Anay karabang dose kan bakuna. Inan sinabi ni Interior Undersecretary Epimaco Densing III, sabay kan pahayag na swerte man sinda. Pahayag ni Densing na mahampang sa kasong administratibo ang mga local chief executives na nagpaka-BIP as in nagsingit sa vaccination program kan gobyerno sa oras na magpalyar ang mga ining ma-justify ang sa indang ginibo. Enot kay ni pinadarahan kan ahensya nin Shokos Order ang 5 mga alkalde may kinaraman sa pagpabakuna kan mga ini. Maski dahil sindang kaibahan sa priority list kan makakaresibi kay ini. Ipinahayag kan mga nagkapirang eksperto na pera sa 2 doses ng COVID-19 vaccine kay puhan kan publiko nin booster shots kan bakuna. Sigon kay Vaccine Expert Panel o VEP for COVID-19 Head Dr. Nina Gloriano na initanganing magkaigwa nin dugang na proteksyon ang lawas kontra sa iba pang nagbubutwa na coronavirus variants. Pinahayag ang National Adverse Event Following Immunization Committee head na si Dr. Lulu Bravo na ang COVID-19 vaccines magiging kapareho kan flu vaccines taon-taon. Oras sa Pilipinas, alas 6:31 na.
GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon, pig-anunsyo po ni Pope Francis ang planong pagbawas sa sweldo kan mga cardinals asin padi bilang parte kan pagtitipid. Pon Abril 1, mababawasan daw nin 10% ang sweldo kan mga cardinals, mantang 30% man ang kakaltason sa sweldo kan mga padi. O 3% ang kakaltason sa sweldo kan mga padi. Nakapalaman man sa apostolic letter na babawasan in 8% ang sweldo kan mga department heads as in secretaries kan dicasteries. Mantanga na sabing lakdang ginibo tanganing malikayan ang pagtanggal nin mga tao. Ini matapos maapektaran nin marhay ang Holy See kan COVID-19 pandemic. Ipinautob man kan Santo Papa ang 2 taon na free sa seniority pay increases sa gabos na empleyado o pwera sana sa may mga hababang posisyon. Pon kan magtukaw ang Santo Papa kan taon 2013, piga-regular na kaini ang kamugtakan financial kang Holy See, ang governing body kan simbahang Katolika. News of Christianity. Totoo na tabi na. Mientras tanto, pinundukan Hong Kong Food and Health Bureau ang pagbakuna kan BioNTech vaccines na gibo kan Pfizer. Ini matapos madiscover kan mga health officials sa Hong Kong na may mga vials na nahilingan in broken seals. Ngunyan, dahil pang anunsyo ang Health Bureau kan Hong Kong kung noon ni pagkapadagos ang rollout sa BioNTech vaccine alagad bilang precaution sa pagkapadagos kan vaccination kay puhan na suspenderon ang paggamit ka nasabing bakuna mantang pigigibo an investigasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, mga tugangan may darakang istorya. Padigmar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Maging bida sa trabaho. Inanabiso kan Department of Health sa tao kang padagos na paglangkaw kang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ka na siya na dapat aramon ang tamang mga steps para mamantinir na ligtas ang sadiri. Mga kaopisina kasi sa imong pamilya maski na naglalaog ka sa trabaho. Hantang nasa luwas o nagkukommute, iwasan ang pagkapot sa pagdok. Maglikay sa mga grupo ng tao. Para ang pagirumdom, kan DCGV at si DOH para sa ligtas na pamilya at in komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Pag-asa Ligaspi, nasa linya sa kamugtakan kampanahon, kay ba si Ariel Samodio. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa tuyang panahon, nakaka-apekto sa extreme northern Luzon ang northeasterly surface wind flow o andoros na nagahali sa norteng Sirangan, samantalang easterly so andoros na hali man sa dagat Pasipiko ang nakaka-apekto man sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Sa maghapon, ang kabikulan nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, posible man ang mga pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa Sirangan hanggang sa norteng Sirangan ang mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinateng agwat kan temperatura, 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 5.45 ng hinaga, asin masulnop at alas 5.56 ng hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Business News. Business News. Mga tugang kumpiyansa po si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na may babalik na sa normal na presyo kan karne. Ang karne ni Orig asin mga produktong gibo kay ni matapos sunod-sunod na mag-abot ang 232,000 na supply nin Orig sa Metro Manila pon kang Enero o kan Pebrero 8. Sigon kay Panelo, dakulang abang ini sa industriya nin mga paraurig sa nasyon na grabing naapektaran kan African Swine Fever o ASF.
na pag-araman ng Lunes kan ipadara kan Department of Agriculture ang 3,775 na live hogs sa Metro Manila. Pagkasabing ang pagbagsak ang supply ng urig sa Manila, ipigbabasol sa outbreak kan ASF sa nagkapit ng lugar sa nasyon. Sangon yan, ipinaliwanag ni Marikina Representative Stella Kimbo na may tulos siyang nahihiling na rason kaya alangkaw ang presyo ng karning urig. Primero, ang pagtaas kang presyo bako sa na dahil igwang local supply disruptions kundi ang pagkakaigwan ng pork mafia sa likod kay ni. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa tuyang balik tanaw sa 500 years of Christianity. Ulitin mo nga, Nald. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Nagabot sa Pilipinas ang Katolisismo kan madiskubre ining archipelago kan mga taga-Europa. Nakatungtong sa Islakan, Cebu ang explorer na si Ferdinand Magellan kung sa indigdi na mundag ang Kristyanismo o ang inaapod na Cradle of Christianity. Sa Pilipinas, matapos ibugsok kaini ang cross sa isla. Aldaw kay ito nin Sabado, Marso 16, 1521, kang inot na maispata ni Magellan ang isla, ang aldaw kung saan pigsilibrar ang simbahan an Eve of the Passion Sunday o liturhiya sa pagkabuhay ni San Lazarus. Sunod sa ginibo ni Magellan na i-converter ang leader kan Cebu na sindaraha humabon asin consort kaining si Hara Amihan na tinawanan ng Kristiyanong pangaran na Carlos asin Juana. Nangyari ini sa laog din sarong simanang pagkondusir nin misa sa mga taga-isla sa panginginot kan chaplain kan Magellan Voyage na si Father Pedro Valderrama. Kan Marso 31, 1521, inapod ni Magellan na Archipelago of St. Lazarus ang isla kang Cebu. Sa 500 GB of Christianity. Iyan po mga tugang ang balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, sa News Director Edwin Peralta, kasabay si Angel sa lado lokal. Ang Mega Force Patrol report hali po dyan sa luwas. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin, garantisado. GB Express News Express GB News Express. Alas 6:39 na. An oras hatod sa Indokang. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ito na ang inyong pambihirang pagkakataon to get unbelievable deals exclusively for members of LCC Rewards Plus. Ang LCC Supermarket Private Sale. LCC Supermarket Private Sale on March 26, 27, and 28 at the Level 5 of LCC Ayala Malls Legazpi, Level 2 of LCC Mall Pulangi, and at the Event Center of LCC Mall Naga. Unbelievable deals of the day. Save up to 70% on thousands of grocery products and get a birthday treat of free 200 points. Membership fee is only 10 pesos. Kaya't wag nang palampasin ang LCC Supermarket Private Sale. LCC Supermarket Private Sale on March 26, 27, and 28 at LCC Ayala Malls Legazpi, LCC Mall Pulangi, and LCC Mall Naga. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Bimbi Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clanex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Oras, mga tugang 18 bago po magabot ang alas 7 nin aga. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Mga tugang, may saro po na COVID positive na nakahold sa sarong lugar sa sarong munisipyo sa Tercer Distrito, Canalbay. Susog duman sa report na nakuakan sa muyang mga pag-iriba ni Jimmy, ang sabi, nakalusot ini mga tugang sa border control, dyan po sa Agos Canpulanggi. Medyo napaisip ako kung paano nakatravel ang positibo sa COVID-19, pauli sa indang lugar na siya positibo sa COVID. Di ka kaan mapangalas. Mangangalas sana nangyayari ngunyan sa tuya tabi na palibot. Positibo sa COVID. Nagbiyahe mga tugang pasiring sa Albay. Sabi, pauli ini duman sa sarong probinsya. Pag-check dyan sa border control, nakalusot. Ngunyan po, mga tugang, nababantayan sa sarong munisipyo, dyan po sa Piodor, nangaranan ko na pati, Jimmy, i-detalye mo na tabi, Jimmy, iyan na istorya ta. Gusto kong haputon ang pulis kung anong patakaran ka iyan, mga tugang. Sabi, nahuhold ini dyan sa Pier Campiodoran. Nahuhold ini mga tugang sa Pier Campiodoran. Di ko aram kung paano nakalusot ini. Buda, paano siya nakabiyahe? COVID positive siya. Iyan mga tugang ang gusto niya tong i-clarify. Ngunyan tabing aga, Jimmy, sako katabi di mag-apod, dagari wala man so technician tadigdi. Piring di kinagisim ko nag-apod si Jimmy, piring di technician, namasimbag sa imo, tawara man akong nakaduting technician, nagali gayod si Ronald. Nabi kasi kasos transmitter, bisang linya ni Jimmy. Di ba? Paano nakalusot ini, mga tugang Buda? Paano man na-discover ini kan mga taga-Piudoran na nakabantay duman sa pier? Pag-una ko baga, mahigpit kita, mga tugang sa border control. Pero iningon yan, ang aramon ta, mga tugang sa report ni Jimmy, sa istoryang may init, sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Jim, good morning, Jim. I-detalye mo. Salamat, BP. Exclusive ini. Trinabaho niya itong maaga. Kasubago, nalusutan nin COVID positive and border control checkpoint alas 11:57 Kasubanggi. Kung saan sarong kotse hali sa Malate, Manila, nalunadan kan COVID positive patient na mauli sa Balino o kaya sa Masbate City. Dahil manigaran, iguanin mga illegal na mga lunadan na namamasada, biyahing Manila-Bicol, kung saan ang driver kan Toyota Vios, plate number DAM Delta Alpha Mama, o Mike, 9309, iyo ang naka-pick up nin tulong pasayros sa Manila, tabi bibi. Actually, sagod sa mga oras na ini, dahil pa ini na hali o kaya pigpapababa sa kotse, dahil ang tayo dahil ini pwedeng makasalamuha,
Dahil pa nga rin nakukuha pangaran kay ni. Ang mga pasahirong lunad sa kotse, sarong babae na pasahero, ulito niya to, sarong taga Sipukot, nagbaba sa lipmanan sa Camarines Sur, BP. Tapos duwang pasahero, pasiring sa Masbate City and Saro kay ni, pasiring sa Balino Masbate, sarong babae. Nagluwas na BBP, nahali sa Malati sa Metro Manila, tulong pasahero, unlunad kay ni, plaso driver, bali 4 sinda. Ining mauli sa Masbate proper o Masbate City ta BBP, ang istorya na purabir ini naglunad sa kotse, nagpa-swab test ini, duman sa sarong clinic sa Malati kaswapon. Dahil pa nag-aabot sa swab test result, pinick up na inikan kotse para magbiyahe na pauli digdi sa Bicol. Sa madaling sabi, dahil na hinalat ang swab test result, partikan pagmadali, suminakay na ini sa kotse, kasarabay sudowa pang pasahero, habang nagdadalagan ta BBP pasiring digdi sa Bicol, nalulunadan kay ni, nagluwas so resulta, kan test, positive tabi BP ang resulta. Ang ginibukan inakan pasahero na yaon duman sa Malate, kinontak so sa iyang aki na nasa biyahe. Ang problema dahil na nakukontak, kung kaya so uulian kay ni, yan sa Masbate City, ininformaran na sumaabot niyang aki dyan sa nasabing Islang probinsya, positive sa COVID, susog sa ipinanako ang resulta duman sa swab test sa Malate, sa Manila. Ang ginibukan ng mga kapamilya kay ni, nag-informar sa MDRRMO sa Piodoran kay Sir Noel Ordoña na kung mag-abot so nalulunadan kay ni sa pier, i-hold sa pagsabing COVID positive ang lunad kay ni. Sa madaling sabi, uminabot sa pier kan Piodoran ang kotse alas 11:57 ka Subanggi. Palibasa saro sa lunad kay ni konfirmadong positive natural, gabos na nasa laog kan kotse, close contact kasabay ang driver. Yes. Sa ngunyan, so positive, pig-isolate na, mantang so driver, asin saro pang sa babae, pasiring sa Masbate, Balino, nasa laog kan kotse tabi bipingo niyan. Ang problema, ito natural, maihi ni. Paano na ito? Mapamahaw, si Saymara ni Kenny. Sa ngunya na mo problema si Sir Noel Ordoña, mantang so driver kay ni, haros magkalintarpaan pa yun Mr. Ordoña, dahil lang sana nakikidiskusyon pa ini kay Sir Noel Ordoña, kan sitahon ini kasubanggi, na kisupin, naghahanap buhay man sana siya, pick the challenge pa sa MDRRMO chief, na ipaswab test na siya, at dahil man siya kiwi COVID. Dahil man isikan driver na positive sa sayang lunad. Dapat sinabihan na kan driver na unloaded mo positive. Kaya nga, tinaraman na digdi. Na positive. Paano ngayon hindi naaraman na positive yan? At nang nag-upload so yung Pilosopo man ano? Pilosopo. Iyan marin masiramon ihulog. Deman logos. Sorry. Paano yun ay anapot na nakalusot? Actually, yan Jimmy ang point ko sa imo. Tabako and border control dyan, iyan 24 oras. 24 oras. Kung sabihon tabi, di ka dyan makakalusot kung di kang swab result. Pero pwede siyang makalusot. Ang excuse niya, maagi siya, pasiring sa Albay, pasiring siyang Masbate. Bako mauling Masbate ni Gabos? Masbate. Mauling Masbate. Ngunyan. Pero ma-check dapat yan sa border kung siya may negatibong swab test result. Wala nga, nakalusot nga. Ito uli na sa pier. Ngunyan, naaraman lang kaining pasahero na nagsakay sa kotse na positive siya pag-abot na sa Piodoran. Tama? Pabinantayan na siya, kan pamilya, inapod na digdi sa Piodoran, na iyan nga yung nakasakay dyan sa kotseng iyan na na kung anong relasyon sa pamilya, positibo nga yan sa COVID-19. Uning nga sa result. Uning nga sa resulta, susog nga yan sa apod nga ni Mama, duman nga yan sa Malate. 24 anyos init na BBP. Ngunyan, ano na ang gigibuhon, ano na ang sitwasyon ngunyan? Kung yan ang minagay dyan sa border, siyempre dapat may papel na burbit-bit yan. Wala papel. Tapos init ay papel. Yun na nga niya napot. Kaya, ngunyan ta
BBP, nagahalat, Kung gayon, araw kayo niya, abang pikakauron ta si Mr. Ordonya, apo di, hagadan mong reaksyon kayo ni si Dexter na, karanggo ni Dexter? Major? Colonel? Dahil na si PD na mismo. Apo rin daw si PD kang kunata, buda, kung bako si PD available, ang Chief of Police Kampulanggi, tabako sinda ang bantay dyan? Iyo. Chief of Police Kampulanggi o si Mayor Andy, paano yan? Nasindan tinamanan niyang kipoder kan provincial government na magbantay sa border control. Kaya nakalusot yan. Iyo, actually si Sir Noel Ordonya, naghalat dito, hindi kundi panangaturog. Itong turog ka, BBP, kasubanggi pa. Sige. Nagalit dito kasubago pa sa Katuya, kanapot. May pangapunan siya, maapod siya, papangapunan niya sa libmanan. Kaso, takon nagbaba sa libmanan ito, ining kay riba kaining positive, tagamas parehong tagamas bati ni Dubade. Madaling problema ini. Okay. Ngunyan, ano ang disposisyon kan driver na iyan? Papaulion iyan? Anong desisyon ka? So, ATF, ayun na nga, anong plano ka yan kang provincial government na nagdidesisyon ka? Siyempre, makonsulta kaan si Mr. Ordonya sa in charge kang IATF sa probinsya o sa munisipyo. Ayun, nakulang kunin ito, BBP, nakulang... ang problema pa kaangkunan, sunod, sana ba ko, ang may virant bagangon niya na makaskas mag-ulakit duman sa Manila? Dara ka yung driver na ini. Dito aram kung anong dardarang variant ka iyan. Ang sarupa, apapangapunan ni Suilte, Parbit, balik-balik na ito, BBP. Darapang kutsing iyan. Isos ko. Anyway, sige. Yun dyan, nakantabay si Sir Noel. Deko maapudan si Noel na Ordonya, gamit mo ang cellphone ko. Ito muna ako, Jimmy Nasalita, di si Jimmy News. Out ka na muna. Thank you so much, Jimmy, sa report. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Alright. Paano natabi? Ano nang gigibuhon ta kaini? Sandali lang. Tapudang ko daw si Mr. Noel Ordonya. Mga tugang ta. Kasubanggi, trinabaho ini Jimmy. Thank you, Jimmy. Trinabaho ni Jimmy ini, mga tugang ta. Namumroblema sa piyuduran. Balontaro na po si Noel, ngunyan. Kung Sir Noel Ordonya, kung mata na, tabata nag-aga kasubanggiman ini, balontaro na makauron. Baka Sir Noel Ordonya, si Henry po, sa DCGB. Opo. Kaso bago, nagre-report po si Jimmy na may nahuhold ka mo dyan na COVID positive. Opo. Hay na po ngunyan ini Sir Noel. Opo, di ko na po i-mention ang pangalan, ay tao na po sa iman detalye. Yes po. Kung yes paano po. ini nakabot digdi. Ano po? Opo. Ini po, sarong 24 anyos na lalaki, newly graduate ka architecture sa FEU, na taga Masbate City. Ganyan po, nagdesisyon siya mag-uli, pinauli kan pamilya, kantit sa 24 po, nagpa-subtest siya. Okay. Nagpa-subtest na ang result, nakukuha niya pit sa 25. May kauro na siyang ban so kauro niya, nasusundo siya kay alas 2 kihapon, kantit sa 25. Okay. Ang resulta kan sa iyang test, 25 kanaga. Yeah. So nag-abot ining ban, bako na ban, kundi kotse. Nag-abot sa kotse, sinundo siya kay alas 8 kiaga. Salbatana. Nakikiuro ni Aki na kung pwede, alaton sa subtest. Ang sabi man kaning driver, dahil man niya problema, basta niya ang point of origin, dahil man ki-lockdown, okay yan. Tig-agadan lang ki-ID. So ang gilibo kay ning Aki na 24 anyos, ang tig-kun sa iyang primohon, na so resulta, kuhaon sa clinic, as in ipadara sa Masbate. Okay. Kabang siya nagbabiyahe. Habang siya nagbabiyahe siya, nagluwas sa resulta. Positibo. Ini po, sarong kotse na Toyota Vios, na pula, with plate number Delta Alpha Mike. Okay. 9309. As in, itatao ko na ang pangaran kan driver. Na si Rapi Aramis Punpon. Kan kataingan man sa na Masbate. Taga Masbate man. Opo, nakabase na siya sa Manila. Ano yun sir, mauli siya o siya naghatod-hatod din mga pasahero? Nagdodor-todor po siya. Nagdodor-todor ki mga pasahero? Nagdodor-todor. Opo. Okay. Ngunyan po, ikaw sa kisakay na apat na katawo. Okay. Ang saro, ibinaba niya sa libmanan. Okay. Asin,
Asin, anwa digdit taga Masbate. Sarong babayi na 32 anyos na taga Kabog, Baleno, Masbate. Okay. Asin, ining saro na lalaki na taga Masbate City, 24 anyos. Ini sa Asin, di positive. pa siya kisarong sakay na mapaduman sa Barcelona, Sorsogon. 57 anyos. Sakay niya pa. Ngunyan po, siguro po sa kuyang pakikiuron naman sa tuya pong bisa pasyente po. Dahil man po siya kinamamatian sa lamintian pag-abo niya. Okay. Kaya ni makusugunan sa iyang buot na magpa swab test. Susunod sa requisitos na pagpapatupad kan gobyerno. At yun siya po, nagpa-laboratory test duman sa JT Diagnostic Clinic duman sa Rojas Boulevard, kan Pasay. Okay. Opo. Asin po, yung ano ito, dahil natupad sa ororon, dahil napik alat kan driver, and swab test. Okay. Na nagkusog-subot man kan aki, na yung ano ito, na mas ila ID, pwede na. Kunyan po, inapunan ako kan probinsya kan Masbate, alas 11:57, maagahon, asubanggi. Na kung pwede, i-check, i-isolate itong van. Nagparaarat kami kan van, para checkpoint may suban, nataon na sa kuya sungaran. Ito pala na sa kutsi. Kaya iba binadigi. Ayun. Okay. Ngayon po, maray ganit, nagkabot pa man sana, sige na po, nakakauron ko sa driver na, nakaiwal ko pa sa driver. Saan siguro sabi ka subit yung driver sa kuya, salada kan pasahero. Sabi ko, ako yung salakan pasahero, ano ang pig-aagad mong requisitos sa mga pasahero mo? Ay, di man lang yan. Sabi ko, ka nagtutko niyan kan protocol. Ngunyan, ang makaturo testing pangyayari, pigpapabayad nyo niyan kan driver sa pamilya. Na siya ipasubtest, mula sumiyembro kan sa iyang pamilya, bada ba ulakitan? Okay, pangyari sa Maoraro. Okay, ano kayo Sir Noel? Okay. Ano po ang desisyon kang provincial government kan Masbate? Ang provincial government kan Masbate po, nag-order po kami, susundoon po siya kan pamilya mismo. Ining positive? Iguana po kay approval ang city government, pulang provincial government kan Masbate. Susundoon po, taday ko po, pwede kami magtugot na isabay ini digdi sa Roro. Okay, now, ano po ang disposisyon ka ining driver na ini? Alat ko po, ang disposisyon ko po, dahil siya maghali, dahil pagbaba itong babayi, na dahil pasusundo. Ining babayeng ini, taga Sorsogon? Na may contact duman sa positive. Na may contact sa positive, tapos siyempre sa Rosindang auto. Gusto sabihin tabi, Sir Noel, ining gabos na sa laog kang kotse, puro inipunta ka, itong positive, naging close contact. Positive po, ina-isolate ko. So positive, ina-isolate ko na sa positive. Okay. So ano po ang anong plano kayo ni kan Masbate government? Tayo ni Palan, may address man na Masbate na sa driver. Anong plano ninda kayan? Ang driver po, dahil naman po nag-uli sa Katayngan. Katayngan po siya. Nakabati na po siya sa Manila. So ano pang plano kayan tabi, Sir Noel? Driver sa ang Paulion ba yan? Agad nga po ako sa Indoki opinion. Ano ang magayon po na mag-ibo ka ini sa siguro sa tabang sa intervensyon kan LCFRB. Buda po sa intervensyon kaya tumiyoman duman sa bordeta. Nakalusot. Ano po? Siguro po may sa kuya pagiling talaga makakalusot. Ganit privado. Ganit privado po kung may purhan. Pero purhan po na. Marangani at 3,000 ang tigsingil sa kada pasahero. So padigli sa Piduran. Okay. Ang gusto ko lang po masabutan, ano ang plano digdi sa driver ta? Ano, ipapauli-o na ini? Opo. Maatod pa siya. May pasahero pa siyang obligado niyang iatod sa Barcelona, Sorsogon. Pangyayari. Ano? Opo. Kaya dapat ba abisuhan ining Barcelona, Sorsogon? Nagkakontak. Sir Noel. Pero gari, dapat talaga, sige, ma-interview kami sa provincial government kung anong plano dyan. De ko aram kon ining driver, pagkatapos na matod ang pasahero, tutugutan na mag-uli, quarantine digdi yan. Iyo po nga ni. Ansa kuya po na para sa kuya opinion. Mas magayon na matawan ini seleksyon. Iyo may eleksyon dapat na makuha. Buda, kung ano yan, isa subdigdi bago sa paulion o anong desisyon ka yan? Iyo po nga ni. Diba? Kasaba ako nga ni. Medyo nagka-diskusyon pa kami. Ako ang pig-obligan na ipasop-test ko na siya. Sabi ko, bako kuhan. Sabi ko sa'yo, yan. Wala yan, tayaw dito sa mga kapulisan ni. Ay ko ba kita, kung sa Oplan, lakbay alalay, nayaw aktibo sa tuyang kapulisan, na din sa membro kan IGTF. Kasi po siya nakakahalik.
Yeah, Sir Kaya Noel, pigdarahan sarap ko na lang lagi po, ano? pagkaon. Dahil pigdarahan ko lagi pagkakaan, tubig, kay po aninda. Opo. Isipig siguro tang dahil sinda mababa. Iya, okay. Di, pag angon yan, yaon siya sa indo, nasa kustodyan nindo ini, na Opo, nasa gusto niya, driver. ay sulit ko po siya sa katabuhan. Boda, so, sarap ang pasayro. So sarong pasahero po, duman po sa kuya pong opisina, di po sa piyari ko kami opisina so container van. Dahil bali po, isakripisyo ko na una. Kaya man iyan i-disinfect, kaysa po makahalo ini di sa mga katawuhan. Pangyayari, ano? Okay, so ingat-ingat lang po kamo dyan. Tatawag-tawag. Opo, salamat po, sir. Sana po, maapunan naman po ang atensyon sa man na ahensya na pwedeng maka-resolver kanaro kay mga problema. Madahin na mautro sa mga masudaldam. Maapot po kita ko ng gigibon kay nita na ibang kwan ini, medyo ibang kaso yan. Kay puan kang kigari maray na desisyon kan mga health experta. Sa kuya lang po, siguro sa kuya magigibo Panginoon, yung masigurar ta, ma-restrict ta sa movement. Kaya ini, hindi makapaghalo. Ano po? Iya po. Okay. Salamat po, DCGB. Salamat sa mga taga-dawag po ng DCGB. Mabuhay po kamo po. Ingat po kamo. Salamato na maray. Opo, salamato na po. Salamato. Alright, thank you so much. Mga tugang Noel Ordonya, mga tugang kan MDRRMO, dyan po sa Piodoran, Albay. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Tod daw tabi ta sa probinsya o galing. Sino pwede makauruntakaan sa probinsya, no? Dr. Senet gayod, makabalita makaurun si Dr. Senet kaya. Apotunta ko nga ng plano sa araw ka na bagay. Magulo talaga ang sistema natin, sabi kan texter ta. Magulo. Di ko aram kung ang masbati may requirements inda para sa swab. Ano tanal ba igway? Negative swab. Aputunta daw kay sige. Thank you tabi Doc Alan. Apodang ko si Dr. Vera kay ni. Para ngayon sa Bicol Reso for the next move. Ako marayin eh. Araw kayan na bago siya naghali duman, mga tugang igwaki sinob siya. O nagkinulit kan driver na maduman na nga kita. Salbata na habang nasa biyahe, nagluwas sa resulta, positibo sa pasayro niya. Di na-expose sa duwa niya na pasayro pang sarong taga Kamsor, sarong taga Masbate, o taga taga Sursugon, o may sarong pang taga Masbate. Pangyayari. O anyway, alas 7:04 na. Diyan na lang pong 7:30. Diyan na lang na 7:30. Ipat continue. Hello, Noel. Yes, sir. Hello. Yes, sir. May requirement pa kita, sir, dyan. Nagabos sa malog sa border kang Albay, dapat naka-PCR ka. Iyo nga ni yan. Kaya i-clarify ka maray ang tao. Albay. Iyo ba sa magklaro ba kayan, sir? I-clarify ta. Iyo. Isipon mo ang iyo ni Governor Pichara Gabos na malaog sa Albay. Idagluminaw kay. Klaro baga. Dapat na-check ito. Sabi yung tapang mapamasbati siya, dapat siya may RT-PCR resultang kapot-kapot na negatibo. Yes, sir. Sarado yan. Sa pagluminaw ka sa Albay, maski sa yung kasalbay, maski maagi ka, pasursugon ka, pagkatanduan ka, pasbati ka, dapat may RT-PCR kang negatibo na resulta. Yes, sir. Ay, makamundo man na sitwasyon ini. Bata pigingatan tadig ang paglakop kang COVID na variant, makaskas makaulakit. Iman ang pinatakutan tadig ni sir. Sa totoo lang. Iyo, okay, sige, Miko. Tonton, 7:30, balikan tayo na. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. God bless us all. Goodbye, mabuhay. Asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamin
Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.